sange. Achan cha nang nahoi jo. Kipeng kate, kipeng kate. Amen. Nangma toh chengkhom dingin. Amen. Kipeng kate, kipeng kate. Nangma toh chengkhom dingin. O semho in kasei nahi. Ka lhagao huhhing in lang. Ka chim tauve, thim a um hi. Hung vah in, van vah loupi, amen. Na hung vah teng, na hung vah teng. Ka lungsung kipana dim, amen. Na hung vah teng, na hung vah teng. Ka lungsung kipana dim. O, khatvei beh mu thei hileng, amen. Khatvei beh nang na mu leng. Leiset vah hoi jouse sange. Ajat jat nang na hoi joi. Kipeng kate, kipeng kate, amen. Nangma toh chengkhom dingin. Kipeng kate, kipeng kate. Nangma toh chengkhom dingin. Hallelujah, chung van gam a ka in gotsa um. Mipi ho dingkhom tau hite, ana ngaito ding Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun, lhatdamsa lungset te toh, loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum a sot um ngailou, amen. Kipana gam a chun, Hatdam nom a chun. Hatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kuma sot um ngailou. Amen. Hallelujah. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Amen. Setdimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kuma sot um ngailou. Amen. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Amen. Keima nei vop jing e ti kahe. Manglou helin Pakai sin. Ichen khomna diu lima. Vetnom vetta umlou chamna lengta hi. Kuma sot um ngailou. Amen. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Hallelujah. Chu muna chun khatvei ichen ding. Amen. Chunggam nomsahna khopi a chun. Lilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Amen. Chol le nan beisoh ta ding. Hallelujah. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Amen. Kuma sot um ngailou. Kipana gam a chun. Amen. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Chungvan gama ka ingotsa um. Amen. Ana ngaito din Pakai cheta. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Amen. Kuma sot um ngailou. Amen. Hallelujah. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Amen. sot um ngailou. Kipana gam a chun, amen. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Chungkam nom sana khopi a chun. Thilon hesoh genthei um talou. Amen. Kipana la sa jing ding. Hallelujah. Chol le nan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chungkam in nom a chun. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Amen. Chu muna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jing e ti kahe. Mang louhel in Pakai se. Ichen khom na diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengtah. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Chungkam nom sana khopi a chun. Thilon hesoh genthei um talou. Amen. Kipana la sa jing ding. Chol le nan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chungkam in nom a chun. Amen. Hallelujah. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Sehtimna leiset a hin. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a chen jing dingin. Kum asot um ngailou. Amen. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Bible chang khat le Pathen Lhagao Theng thuphon, date 15/12/2023 nikhoa eihoupi nau kahin simdoh ding ahi. Lhagaova gilkel le dangchah a hung ho mi hampha nahiuve. Hiche leiset a nachan diu kiu hilou, vangam a jong nachan diu aume, nakipana diu nikho naitai. Hiche leiset a nget le thih eh in asuhmang thei gou kholnan boi hih un. Vana tui le thih eh in asuhmang theilou van gou joh chu khu del joh uvin, ajeh chu keiman nangho dinga van mun kasemsa aumnai. Hiche leiset hi chomkhat a ding bou ahi. Hiche leiset chunga kipana jong chomcha ahibouve. Keiman kakoipeh u van muna van gou ho tonsot a kem talou ding hichu nanei uve. Amen. Matthew bung 6, chang 6, chang 7. Chang 8 chan kahin sim ding ahi. Nangho vang natao teng le na insung den a lut in lang, chule kot khah in guhthima um napa henga taovin. Chuteng guhthima mua napan nangma nasah ding ahi. Amavang chidang namdang te bangin naseisa vel sei kit hih un. Ijeh inem itile amaho chun tamtah sei chu japhante ti angaito uvin ahi. Hijeh chun amaho tobang hih un. Ijeh inem itile nathum masang un nadei nangaichan u chu napa uvin ahenai. Pathen Bible theng simnau Pathen in ichan cheh uva din phattheiboh intin. Tunin chulai muna hi Pathen in eithupeh u chu taona, chule ama ivahchoi u hi, ama kipana pen le, alunglhaina pen le, alungsukha pen ahi dan abonchan eiseipeh uvin. Taona lamkai hon aphat seh in niseh in taona eilamkai uvin. Houin houbunga ium lai jong chun taona hi iman tenga le, nupi khat le ni ham, ahiloule papi khat le ni ham khat hi, anukhah chu tete um jiuvin. Tao achaina lang ho pan lou le hithei lou, ti tobang hi mi um ji. Ei jong ana kium kha ji. Hijeh a chu hiche hi bol lou diu. Laiya taona lamkai hon taona point apeh ho, itao chai le ngah ding hi jeng ahi. Chomcha hijongle. Hichu tao diu dan, Pathen henga ithum ding dan u, itao ding dan u. Bible a kimu banga, Pathen ithum masang uva ahetsa ahin, hijeh a chu taona iman teng ule, abang sot tahtah, ikaichol den jiu aum jin. Chule, taona chai hon jong, taona point pe ho jouse avel a hung le tao kit ji ti jong aum jin. Hichu ibol lou diu. Mipi tao phat le taona chai ding ho jong taona point ho chu tao chai doh ding. Tao chaina sem ding ti pa hi. Tuni kideisah nau. Taona iman dan u chomcha kahin sei hintin. Pathen henga tao ding ihiuvin. Tuni Pathen thu a ilamkai diu Evangelist Thanglensei, vahchoi la sa ding nungah Thethem, nungah Lamneo le aloi ho, nu Vava, amaho chenga kona Pathen vahchoi la ina ngai diu ahin. Tunin Pathen henga kilhan theng cheh utin, akhatna, anina a, Pathen koma kipa thuseina. Tunin aphat, aphat chan, manpha sah phat phat le ihung vil jing uvin, ihung vil kit ding jong eiseipeh uvin, Pathen koma kipa thusei utin, amanchah lhacha ho jal in jong kipa thusei utin. Chule nang le kei jong tunia imacha hilou, miho vet dingin imacha hilou hijongle hen, tunia Pathen aw ina het thei, ina jah thei a, taona manga, ama vahchoi la sa ina pan thei ho jal in jong Pathen koma kipa thu ana sei cheh ute. Nam sunga lhagao a pengthah lou lai ho. Tunin, Pathen ahung lona pipen chu, ibonchauva lhagao a ipengthah diu, ama aw itahsan diu. Chu ama ahung lona pipen le, eivil lona pipen u ahin. Tunin, eiho hin, eima mission ho hi, vangam lutna dan in ina ngaito uvin, ina kingaito uvin. Nangho jouse ngaito idimset diu ahi. KBC hon KBC a umlou chu vangam lut lou ding, ECN jong, KCC jong hiti chu lunggel nei cheh in ihiuvin. Tunin chulai muna Pathen in isei chetpi soh kei tauvin. Tunin nam sunga lhagao a pengthah lou lai ho jouse, lhagao a pengthahna thei dingin Pathen henga taona namang utin. Chule, Pathen thuphon tahsan jeh a, Taona mun a hung jeh a, bol gentheina le gihna le muda chang ho jouse tuni in, tuni a hung thei ho jouse, nang le kei hung thei jeh in kipa thu sei u tin. Ahung ngam lou jong um ding ahin. Tuni a chilai mun a hung a, anung lang a, video a, ahilou le live kibol a hi, jao lou tete ding, kimusah lou tete ding tia lunggel jong um mai thei ahi. Tuni in gentheina toh ho jouse Pathen henga taona neipeh u tin, tuni program ding ho jouse tao u tin. Taochaina hi Pastor Thangneo in neipeh uvin tin, tuni hi theidan cheh in Pathen henga kipa thuseina le taona namang pan taute. Amen. Hallelujah. Jan hia neivil nau nikho nidan te ho lolhing tah Pakai, boilou hela nangin neimanchai peh uva, ahung kalson chang in a damsel a neipui lhung uva, tuni phat a jong lhagao mei tijom kit dinga nakelngoi chengse Pathen, namun thenga neipui khom kit tah jeh un namin theng kathangvah uve. Tuni nilhum a kimanchahna ding ho nakhut a hung kilhan in, namitheng ten tu phat tah na angsunga kadei kangai item kan thum ho jouseu neisanpeh uva neisubulhit peh ding uvin, Jesu min in kahung taokhom uve. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Thethem, nungah Lamlim le loi ho, nu Vava, amaho cheng abonchauvin khat khat hung kilhauvin tin, hiche sunga chun Pathen lenggam nan tongkhom utin, ikiphalna khamkham in Pathen lenggam nan tongkhom utin, nungah hon hin donpeh kit diuvin jong kahin hetsah. Pathen vahchoi la sa ding ho phat kahin pe. Amasapen in hitobang phat pha imusah u Pathen thangvah in umhen lang. Pathen vahchoina din Hepun Asim Relief Camp ti la chu hin sang e. Chen imu jing u. Lunggel phatah neina phat hilou ham, gamsa lunggel theilou banga, kikhelna neilou gun ahin. Sopi kikhel pha. Ka lungset ka chate, lungdong hih un. Keima na Pathen uvin, ka ngailut ka chate, ka sah tauve. Israel te tahsa a ka nam lhen ahiuvin. Eiho hi lhagao va ka ngailut ka chate, ka sah tauve. Van Pathen kouna ahi lhasetna gel lou. Jel in sopite hung loi jong, van Pathen ngailu. Thuphon umna mun van Pathen in keima, ei tahsan ho tu chung gal a, aman lau in le lou ho ale, sagi a ka nungpi ding ati. Ka lungset ka chate, lungdong hih un. Keima na Pathen uvin, ka ngailut ka chate, ka sah tauve. Israel te tahsa a ka nam lhen ahiuvin. Nangho hi lhagao va ka ngailut ka chate, ka sah tauve. Van Pathen in lungtah tei nahiu kahen, na lungheina diuva gal a ka kou nahiuve. Na kichat uva keima neihin bel diu, chuteng keima na lhagao soh te kasah tauve. Israel te tahsa a kanam hel ahiuvin, nangho hi lhagao va kangailu, kachate kasah tauve. Tunia keima eitahsan jouse, hiche leiset a jong atute khan somchan a, phatthei kaboh ding vana jong chanvo kapeh ding chule, hinna lekhabu a amin kisun ding ahi. Kalungset kachate, lungdong hih un. Keima na Pathen uvin, kangailut kachate kasah tauve. Israel te tahsa a kanam hel ahiuvin, nangho hi lhagao va kangailu, kachate kasah tauve. Apachu laisahna uva Pathen in iboncha diuvin phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Pathen vahchoina dinga Jesu melhoi ti hi kanaote ni toh kahin sah hon ding ahi. Kahin sah diu ahi. Ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Damna phat pha mantam tah eipeu Pathen kathangvah in, Pathen vahchoi la chunga Jerusalem thah chu van mithengte tolpi ahi ti chu isah diu ahi. Eiho jouse lenna dinmun ahin ivangpha uve. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen, Pathen vahchoi la hin sa inge. Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoi la, hinso jouse kipa vetsahna khut ha beng na beng ute. Banin Pathen vahchoi la sa dingin nungah Chechin ama phat na pe kit uve. Mipi jouse sunpha, sunpha imusah u Pa Pathen thangvah in um hen lang. Pathen vahchoina dingin pachatna, kei din lhepna ti la chu na ngai u tin lunggil tah in. Sa thei thei na sa khom diu ahi a. Gingtute i hinkhoa hahsatna tampi aum. Lam nom ahipoi, thohna in akipan jo. Pachatna, kei din lhepna, seisetna chu ka golpha. Thohna le channa louvin, lhagao hinkho khang theilou. I Pakai nungjui dingin, ijakai chan ngam angai. Chan hahsa penpen chu, Jesu nung hin chan ahi. Pachatna, kei din lhepna, seisetna chu ka golpha. Thohna le channa louvin, lhagao hinkho khang theilou. Koi hile hin na ngailu, anei sun jong achan ding. Koi hile hin na chan chun, ahinkho ahuhhing ding. Pachatna, kei din lhepna, seisetna chu ka golpha. Thohna le channa louvin, lhagao hinkho khang theilou. Midang ho ahinna din, keima lam a thi angai. Cross a kikhetbehna, malchin bang ahung lhung jing. Pachatna, kei din lhepna, seisetna chu ka golpha. Thohna le channa louvin, lhagao hinkho khang theilou. Pachatna, kei din lhepna, seisetna chu ka golpha. Thohna le channa louvin, lhagao hinkho khang theilou. Pathen in ibonchauva din phattheiboh peh tang, kakipah e. Nga Chechin Pathen vahchoi la ngaitah in sahpeh uvin, kipa vetsahna khut ana beng kit ute. Tua Pathen thua chan nei ding Evangelist Thanglensei, ama phat napeh diu ahitan, Pathen kithopina puma achaina chan gei aman deidan dan a eimapui diuvin ama phat napeh tauve. Hallelujah. Phat phatah eipeu, hatchungnung Pathen thangvahna sangpen kahin pe masa in. Tunia taokhom dinga pan hung la ho jouse, muntina, amun hihen lang online hijongle, Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Tuni hi athah beh a kipana thah mel imu thei uvin, ikipah soh kei uvin, ithanom soh kei uve ti hi athah beh a nakimu nahile nangho jouse jal in Pathen kathangvah e. Jan hin Pathen Lhagao Theng kamchang tah a eihoupiu tah lhon a chu, chuban joma chu tuni nikho a phat mun loupi tah kahung chan pa hi kagel a le vangpha kakisa in, kasei nom hi atam mama jingin, hoilang pen a ipi ipi isei diu ham ti kagel le, akah le seilou a mo ngah ding ham ti po hi kahin geldoh jin. Ajeh chu abon a eiseipeh u kicheh val in na, isei nom vang a chu kicheh ahin. Achu igel to chet le sei ding mo umlou hita chu. Pathen boncha eiseipeh u hita jin. Hinla taokhomna mang ding ahi jeh uvin, phat chomkhat Pathen thu a kitilkhouna inei diu kahin deisah in. Amasapen pen in tuni hin chombeh in kalunggel chu ipi ham tile, amasapen a hi kalungdonna thu kahin pat nom in. Pathen hin eidalha pouvin, ipi jeh ham tia hoitah a igel a le, angailutna athuh dan hi agil cheh cheh in, mihing kampao a seijou hipon tin. Hijeh a chu aphat cha cha ama hin iboilouna diuva thil ijakai eigontopiu ahi ti imuchen uvin. Jan hi a kalungdonna tah kin kamudoh, kahin sei masat nom chu ipi ham tile, athupi behseh chu hipon jongle kalung akham lheh in, kalung adong lheh jingin. Ingalal tuntun u, homtho tah a adem in, aseise hon ajat jat in, amelsetna thei chan in dem hen lang, jontai jongle, atahsan ahethem eiho dinga chu hiche sanga manlu jo umtalou ahi jeh a chu, kinem tah a inga jing u le, ikapiu, ijakai a hichan geiya ikingapnau chu, jani nikho in, nikho phat khat ahung lhung kit tan, jan hi a chu kidang tah khat chu ipi ham tile kin Bible chang sim phatna sung anpi a khu chomkhat khat kin phat ong kanei jin. Hichea khun kahung tou jang jin, kakihei lia le i umchan u hi ijat ham khat kamudoh in, kitilkhouna thei tahtah jong kamu in, umchan phalou tahtah jong kamu in ahile kalung adong lheh jingin, kaginchat khel lamin, hicheho chu kapohnatna thu, kalungkham jing tu, tujan jong chu mu theilou leu a kakigel in. Ipi ti dan a hibanga kingah lal a, hibanga kihomtho a, iti dan a min hibanga kipapi a, ama khun hole tilou beh ana lulhu thei ham ti ho bang kagel a le kalungdong hi chu. Alulhu jong kamu chu jan a chu. Kalung adon chu kalungkham leu jing hi. Koi mong mong nahiu ham, ana kikhol phau te. Aphat lou lai a taona mang katin na. Mipin abang pasal ho vang kapahcha mong mong dia langa tou ho hin na, langa ho chu kahin mu phabeh ji pon. Ahivang ihusan uva kona kihe chu. Lunggil tah a taona toh thu a, lungkot hong pum a, pen toh, diary toh, min toh kate. Mi kitupchatna, chang khat jong lhaso lou a mi atou lai a, nomtah a ana lulhu thei ho chu. Kalungkham mong mong ahin. Ahiloule nom alesah val val le lung u mong behseh ham na. Hicheng chu seithei hilou hin. Lungmong behseh hiding hin. Atam ahipoi. Khat ham ni ham kaga mu jap jeh a chu na. Sao jong hilou pi chu chomcha khat ahi ta. Ahung kin khang jin a chu. Hiche tobang ho bang chu lungdon umtah khat kasa e. Chutah le discipline pa hi. Ajeh chu iga bel u, iga ngai u, ihoupi u chu Pathen Lhagao Theng in akamchang a ihoupi u ahi ti ihet u, itahsan u chu la. Ahile hiche chu ichan geiya jabol ding hitam ti chu i discipline uva kona chu ivetna le kivat mama jing, lhasam mama jing e ti hi. Tunia thah a ikikhol gilna diuva tepna kahin nei masat nom in. Abangin lipstick po naboipi jong naum uve, numei ho hi. Abang phone ana khoi jong um in. Abang hin ipi ham khat nejap jong um. Abang hin kihei lele jong um chu. Koi ahol hitam kihelou na. Alaiya hung kiphong chu, hingjing hatchungnung Pathen chu la. Ngailutna chungnung pen a, a-o changtah eihoupi u ahi jeh chun, ja aum dan chu, vantil ten jong amai kave ngam poi atiu chu. Hiche hatchungnung Pathen houpina ngaiya tou ihiuvin tin. Tunia hile alhacha ho, vahchoi lasa thu isei ho hi, alhacha hina idin thu ahin. Amatah in kamchanga kahung vil ati pen vang, mo gel nep thei hipoi sopite ho, ti hi tunin athah in giltah a igel khoh diuvin kahin temin ahi. Idih mong mong tapouve kati na hipon na. Kala khat le ni, ahiloule hiche sanga igel lutna uva hiche sanga ihet themna diuva chu tepna kahin nei ahin. Khatvei chunga kin kahepon, eiho geldan toh kibang louva Pathen hin na atoh ji ahi. Musit um penpen, anoinung penpen, tollhanga musit umtah a vetset thei penpen dinga chu Pathen kiphong hintin. Eiho mihem lunggel hile aloupi thei pena, achungnung penpen ilhen diu ahi. Hiche lah a chu mihem lungthim lunggel neocha cha lut teng le hin Pathen a toh kitoh lou dan hi muchet ahin, hiche thil kidang tah photchetna, Pakai a kon ahi photchetna. Amasangin jong abang khat ahung, hita hi kahung phei phat uleh ana tham a, hita bol loi, akholum loi, akeng dung beh kitham kha hen ti loi. Hiche ho bang chu tahsanna ichi lenggotna pa ho hi kisuh ding angai in, milim ho isuh jiu hi chu. Koi ham kahe chen tapon, lhacha ho lah a Pastor Thangneo le koi hitam. Neocha khat, hilang doh chu ga kikoi phan, atia ahung suhto jong chu. Thil kidang tah ahin na. Hiche pat tah chu, amangcha chu Holy Spirit, Pathen Lhagao Theng. Eiho tahsa lunggel a kati, iga ti pau ho, hoi lhehna chu ahivang ana kitoh lou dan pa chu kati na. Ja aum dan le, ahilou le discipline, hoitah a Pathen masanga i um diu pa hi. Tun jong, alangkhat a sei ding chun, pachat chu i um mama tauvin. I nam u jong thengsel. Kipa umin na. Mi hijat tou lah hi. Tuibuh hung nam hiu hiu jongle kilom mo lou chu. Ahilou le khaini sikhal ho na. Hiti ho jouse kisuhtheng pa hi vetton um lheh jengin kipa umin. Hinlah hiche bana i lut thuh be na diuva kahin tepna nom chu hiche chu ahin na. Chutabang nikho teng le, o, hatchungnung Pathen chu ichan geiya pam langa tou ho hijongle, mi jouse lungsung mu a akom bel ahi jeh uva chu, hiche pa hi neokhat ana gelkhoh ute ti hi, kalungdonna le tepna kahin nei masan chule usher langa kona jong hi usher ho pachat um mama jengin, khosung youth club ho lamkaina ahin. taona akineipeh jiuvin amaho jong tuchan in pan alauvin, kah la kithopi thei khat le ni in jong chulai mun a ikithopi uvin. Hiche jong hi akhoh penpen ahi, tunin chang khat chang ni kahin jih nom in. Panmun khoh pen ahin. Steward iti ho, ushers iti ho, panmun ho hi Pakai lhacha kinna poimo pen khat ahin. Hiche chu eima mihem lungchang a ina poh khah le kipoh khel ding ahi. Gamla tahtah a kona hung jong aumin jani in thanom tahtah a, lunggil tah a Pathen thu ngai dinga, Pathen houpina kamchang o ngai dinga hung ho chu nangin iti nana welcome am? Hambat butna nana donbut kha am? Program dang hilou hen na. Chavang kut dung ahilou le concert ham khat a mi hung hilou hen. Chula chu vut vut ahin lang khuti khuti ina ti kha uva le mi kipal thei. Mi halna le kipana isuhdai thei u ahi. Ti jong hi eiho kah a deisahna hoi be chehna dinga chu tipna kahin nei hin tin. Amasan Bible chang mun khat in sim ging masang kating. Galatia bung 3, jani nikho a eipeh u Bible chang sung ahin, chula hin Galatia bung 3 chang 13, 14 sung hi amasapen in kahin simdoh nom in. Athupi hi danthu vang hilouva, tahsan vang, atin. Christa chun danthu sapset channa kona eiho eihung lhatdoh u ahitai. Ajeh chu ama eiho khela sapset hung changa ahi. Ijeh inem itile, thinga kikhaisang tapou chu sapset chang ahi, tin akisun e. Hichu Abraham phatthei chu Christa Jesu a chidang namdang ho heng alhuna eiho tahsan vanga lhagao chu ichan theina dinguva ahi. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Jani nikho a kei kipana thabeh thil tampi kanei be in, hichan Pathen in einvil uva, ama einpuina uva hin, jani hin athabeh in thathah, Pathen a kona thathah, kipana thah kanei tampi aum be hi, thupi kasa in, mantam kasa in, nahon jong point ijatna chanvo inei be diu ham, eima le Pathen kikah ahin. Kakipana tah chu ipi ham tile, jania hi athabeh a hingjing Pathen ahina pholangna iti ding ham, kiphonna iti ding ham, kiphotchenna, phondohna nasatah jani nikho a hi kei kana khanga hung lut be ahin, hijeh in jong Pathen kathangvah in. Ipi ti ham tile, keima hi Lhagao Theng Pathen dihtah, Lhagao Theng Pathen dihtah ahi dan jania hi avela eiphotchen peh u chu, eisapphong peh u chu ipi ham tile, hichu lungmonna thabeh. Mi hijat in adem a, mi hijat in ajat jat in asei koi got vanga hi, ijui pau, alaiya hung kiphong kamchanga eihoupiu hi, Hatchungnung Pathen dihtah ahi, ti hi jania hi, athabeh a kei hin kana khanga hung lut chu. Thilsem jouse sema, ati chu. Thil jouse sem. Thilsem jouse sema, lei le vana thanei, ati chu. Lei le vana thanei, van mite le vantilte, vantilte ho jong athu louva chonlou, ati chu. Keima thu louva chonlou ahi, ati chu. Kei sanga thanei le alen jo umlou, ati chu la. Hallelujah. Athupi dan. Kei sanga thanei, thunei le alen jo um talou, ati chu. Achungnung pen Hatchungnung Pathen ahi. Hallelujah. Keima Hatchungnung Na Pathen u, keima hatchungnung Alpha le Omega, na Pathen u kahi. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen lang. Hiche Pathen chun, hangsan tah a kei chunga alenjo koima aumpoi tia, nomtah a hiche laiya hi, asanga lenjo, koimacha lei le vana achunga thanei, ama sanga lenjo umlou a, ama sanga eingailu umlou va, eivil uva, eihoupi uva, nomtah a eihoupiu chu hatchungnung Pathen ahi. Chule, iboina penpen u chu ipi ham tile, tua ikiboinau hi, Bible toh kitoh poi, Bible a aumpoi, ti hin. Ajui atahsan ho chun iti kitoh da ding ham ti hiche a hiche iboinau lenpen khat ahin. Bible toh kikal, Bible toh kitoh lou hilouvin, Bible mangcha eihil u ahi. Hallelujah. Atahsan ho jong Bible chang eipeh uva, atahsan lou ho jong Bible chang apeh a, Bible a eihil u chu la. Hallelujah. Hiche chu hoilai tah chu Bible toh kikal e ti diu ham? Kathu, vannoi kapeh kathu, ati, vannoi a dinga kapeh kathu, Bible aseina hin. Hiche Bible mangcha chu ibonchauva eihoupi uvin. Yes, Bible toh akikal pon, Bible thu jong eihoupi uve ti chu athah beh a, atil abul a pat a Bible eipeh jing u ahin. Hiche a hi lung-op kaina ding imacha aumlou dan pa hi tunin athah in Pathen ithangvah uvin ahi. Chule, adehset a keima kakipana khat chu ipi ham tile, jani nikho hin, chulai muna, lhagao mangthai huhdohna dinga, taona toh thua pan ilah nau, counselling ibol ho hi, jani in, point ijat ham khat hi, Pathen in confirmation eihung bolpeh uvin ahile, Pa Pathen kathangvah e. Pathen ahina dihtah, Pathen houcha khat in ahou a Pathen ahetchen ding ti pa hi chulai muna number one a ichepiu ahin. Lhagao mit a nakigel a na Pathen hou nahetchen lou a le, Satan nakichat lou ding ahi. Akisei lang lang a chu, i, i, nati ding. Hichu huimut lon le thei tahsan nakiti ahi. Hia chu hiche lai mun hin Bible toh kitoh a, itobang Pathen ham ihou hi counselling a hin number one a kicheh tah a kihil masa a, Pathen khat ahi dan kihil a. Trinity of God. Ipi itia Pathen chu itobang Pathen ham, ichan geiya thanei ham, Pathen ijat ham ti pa hi kihil chensatna, aban teng le huhhingna thua counselling a kilutna ahin. Jani nikho in amatah in kamchang in confirm eihung bolpeh uvin Pathen kathangvah e. Pa ahina, vannoi lhatdoh dinga, mihem a ahung a, cha a ahung a, chule tua Lhagao Theng Pathen, Lhagao a angailutna chate kamchang a eihung vil pau. Photchetna eineipiu chu itin nop hitam kakipah dan chu. Adeh deh a kakithopi ho chu kavet le. Oi, Pu Thanglal deh deh chu kihi lele jengin. Chulai tah chu alu kha ti dan. Amang kipah chim talou hin. Ibon uva kipah diu katahsan in na. Hangsan tah a Pakai mina hiche hi. Jangpat a Pathen thu ina phondoh u khat chu ahin. Kakum ni le mihem chihna chu khat le ni toh kinelbou tah a lut ji thou hiche jong hi. Pohgih tah khat chu ahin. Khuti nati ba ham ti khat mihem a um ji chu. Mihem ho hi mi ichih thei behseh uvin tin. Pathen hin la ichih nau ve mong mong lou. Tunia chihna ve ding hile lai a kei ti kahung din ding. Thipna ve ding hile lai a kei kahung din thei lou ding hin na. Oh, ama vanga hung ding thei kahin, Pathen kathangvah e. Chule ha, boi a iboi nau khat chu ipi kit tam tile. Akhang a ana um khalou thil hi chu. Tua boi ho hi, oimo ding hi naisai lou. Aboi lou ho jong oimo ding hilou. Khatcha oimo ding umlou. Ipi jeh ham tile akhang a ana um khalou, ana soh khalou thil ahi jeh a chu alungdong ho dinga Iti koi lungdon da ding ham kati. Ami ana um khalou chu. Ana um khalou khat ana um kiti chu. Kidang mong mong hi chu. Akhang akhang a ana um khalou. Akhang akhang a ana soh khalou. Tua eiho khang a Pathen in eivil pau hi. Kidang hi chu. Kidang mong mong ahin. Akidan be dehset na chu khang kit na, akhang khang a hung um kit talou ding ahi, achu kidang dehset na hin. Hijeh in Pathen ithangvah uve. Hiche ho hi igel a le kipa um dan. Hiche khang hi hung kichai le, tua eiho phat Pathen eivil nau khang hi hung kichai le, hiche um kit talou ding. Hinla tunia hijeh a chu ipi ti tam tile, asei ji beihel. Asei ji beihel kati chu, hiche hethem thei a tahsan a hung khom a tuni chan a tanglouva, anikho ijat ham jong hetalou. Lha ijat che tam jong hepha talou. Ipi kaneh a kadon ding ham, ipi kaboipi ding ham ti jong hi, boipi dehlou, lungkhampi dehlou a, Pathen thusah bou target na, tahsan a, athu din a jui ho hi mi hampha. Pathen in ngol a jong koi dehlou. Inchen khosa ngaitona jong mi phalal a jong koi dehlou. Kibang thotho chu. Chuche mala la hoi cheh cheh. Dam thei cheh cheh na. Imel jing u jong kikhel ta chu tua hi. Kan vet le. Ipi ham mai lhei silsel jing. Hijeh a chu asei ji beihel. Hijeh a chu Pathen in achamkim soh a chu ipi iti imin vo uva, ipi iti iseipeh uvam tia le, mi hampha nahiuve. Hallelujah. Ahampha kiti hi, iti kihilchen ding ham ipao na. Ahampha itia le, idei penpen u chu ta chu ahampha chu na. Hijeh ipi nan jui ding ham tile, phattheina, akhang akhang a, khang son, khang son, khang son, khang som geiya, hiche phattheina hin anjui ding, mit a mu thei a hung kilang ding, hung kikheh ding ahi ti chu. Hiche hi, hung soh ding. Chua chu lampi ni sohna Pathen a hi. Athunitna jui ho chu phattheina hung chang ding. Tua demdem ho hi chang lou ding chu. Kei sei lou, Pathen asei hi. Ma ngai hi. Hung soh ding thil ahin. Tuchan a jong khatcha kipel pon. Kakitepna thon ngailou. Khang som, khang som chi jongle. Khang 1000 a jong kakitepna heimil ngailou. Hatchungnungna Pathen u kahi ti chu la. Chuni teng chule natu nachate ho phattheina hung lungdong diu ahi ti chu. Thanop um dan chu. Tua hi, iga vadoh jap jap ma le, vadoh louna sot ta. Masanga chu, igam jo a hin kium man lou hia. Kibung butun in, tua hi, pot thei mong mong talou. Chomcha khat kaga vadoh chu mingol kabah a kom kiong. Kaham mo hel, kachat mo hel e. Loi lui ho khat le ni toh kahung kimu chu. Ina ti a, ati. Alung u dong. Masang lai a pa chu nahi te, ati nge, katin kin jong Pathen kathangvah in. Ahivang amaho lungdon na pen u chu ipi ham tile. Thenna hinkho kaman pa chu lungdong u chu. Kakikhelna lah a na. Kakikhelna lah a lungdon na pen u chu imacha kadon talou. Chep le mu ho kabol talou chu lungdong. Kaloi pa. Hotel changkang tah mun nom tah khat na ipui u chu. Kana lhat lui na ho khat ana. Masanga lai dunga chu iche a le order kibol ho chu aha lang sanga tui lang masa. Atui thei pen pen ho na. Chulanga kimu lou e ti a. Hung thanom hi uvin go lo. Hiche ho ajao talou jeh a chu lungdong hi chu. Ken kabol lou jeh a chu kaloi hon jong bol ngam talou. Thengsatna. Ipi ti tamo. Ahile. Keiho beh neocha khat. Ithei lam. Akisei ngai hi kati. Themkhat beh hithei talou ma tiu chu. Hoi. Kan kilhonpi koi ham nahet lou ham kati. Evangelist nu chu as. Kan seitoh cha, cha koma tou ngam lou ta cha. Khotile, khotile. Atiu amaho jong na. Hiche chu, akidan dan chu jat dang ho jeng jong hin, khotheng man a thilpha kiti hi min koi hijongle min akipapi e ti kamu chu. Akidan, ikipapiu chu la. As. Wonderful ti jing u chu. Ahi chu masanga chu ei chu ama tum, ama dop ti ding ham na. Ama kai a na kipang hin tin. Tu chunga vang chu. Hiche bol ho chu tua hi kin Pathen thu a counseling kabol a kaboipi hitai kati sa. Hallelujah. Po kati, Pastor pu ti ka. Sorry, sorry, ati, ni ka loi. Hia chu, Pathen in mi hampha nahi ve. Chuni teng le, natu nachate ho. Phattheina achan ho chu hung lungdong ding ahi ve ti chu hung lungkham. O, hitabang phattheina hi hoiya kon ahi dem ti ahin khol diu. Ahin khol, ahin khol uva le masang malai malai a ahin ti diu. Tunia chulai a toh ho masang lai a kapi kapu ho, kapate kapute ho, Pathen thu ana nit uva. Nikho chu jat jat kiti hi khang thusim a um talou ding ahi. Lunghal a um a hung um ding ahi, sopite ho. In lhangai diu, nikho hung um ding. Ka mangai ji ta chu tua hi kin. Chuphat le, tunia, kilungto tah a i taokhomna pau hi. Koima chan a boldoh talou ding. Kapi kapute ho. Kapa, kapute hon. Nikho hi jat jat Pathen thu. Pathen in kamchanga ana houpi uva, ana bel uva. Hichan gei thil ana lhun tah jeh a, hichan gei ana jui jeh uva chu. O, hiche phattheina hi kachan u ahi ti hi amahon ahin geldoh diu ahi ti chu. Ahivanga hiche phattheina chang ho sang sanga tunia leiset a ahing lai changa Pathen in kamchanga ahoupi ho hi mi hampha chungnung ahi. Ipi ham tile ana um khalou, hung um kit lou ding thil, leiset a um talou ding thil, aman lupen chang chate namte ihitauvin. Hiche kagel a le, kipana thah, thah, thah Pathen in tu chunga chu kakipana thah ho chu kahin phon ahin. Chutoh lhon a chu lunggim lungdong a i um lai uvin, dan le mol ho thil tampi jit le vein, eisuh long uva eita lai uvin, Pathen long lou i kingainau hatchungnung Pathen i dalha pouvin. Kei sanga thanei jo umlou, achungnung pen kahi ti vetsahna in eilha kang pouvin. Aphat cha in, ahi ding bang tah in, ache ding bang le ahi ding bang in, koima chan kham thei lou, kham jou um louvin, ache jing in, achal jing in. Pathen thugil tah Bible chang ho eipeuvin, eihopiuvin ahile, i boina jouseu akilham in, hatchungnung Pathen i thangvah uve. Jani nikho a kakipa dehsetna chu, thinglhang langa pat a hung ho, kaginchat lou beh beh jan hi in ahung in, ana kiti ma vel hijat Pathen in, na kidang atoh vel hijat hung talou, hung dinga kaginchat lou nunga hi, jani nikho a hung kalsong ijat ham khat aumin Pathen kathangvah in. Kikhan khan a chu, amaho kona hin dan kikhel kamu chu, kakipa kathanopna chu kibe chu. Dohdoh ngailou, gahoupipi ngailou, kagalut chu. Hei, amaho chu, anei eu lah lah jeng u chu. Pak, kidang momo nge na, ati. Anom tave. Kadoh jong hilou. Tu chung vang chu kidang dehset e. Atu chung nati hung ban hung jao khalou a. Phone a kana vet ji a kalungdong hi chu, itobang hi um khalou chu. Ei, nahung jao lou jeh a nasei hi. Ajao jousen, akichaise le tu chung vang katiu ahi kati chu. Chu. Apatna pat. Ijaose le tu chung vang. Akit phat le, ipi jong kijah be ta diham iti le, akit le khoh cheh. Tu chung vang, tia. Khoh cheh cheh jeng chu na, tu chung vang, tu chung vang kiti. Nahung pat ni, tu chung vang nati thu ahi kati. Nom asah dan u. Pasal khat hung jao pa dih dih chu. Kipa dan nan chu, amang chu boi hi chu. Houbung langa kimanchah le mi tulai houbung langa chu gah te kati dan le molna. Alung u dong ji. Alanga vet phat u le, alung u dong kit ji. Amang chu akai hat lang lang lhu dinga um u. Keiho imu phat u le, maijana chu, ati tho kit u na, Pathen nai chan gei natong ti chu mi nahet sao a chu lungdong kit u. Achu hou lamkai ham phatah a dan dungjui a, Bible chang ajat jat chu. Asim ji uva le, dan le mol ho chu avet kei, amaho lungdong jiu ahin. Hinla, amun tah jan hi a, ahung chotlut u chu Pathen in asuchen uvin Pathen kathangvah e. Hiche chu ahi, amun tah hung patep in kiti chu. Anao ana kipoh a, papi pa chu. Kei vang chu, ati jing e. Kei vang chu, ati ti, ipi asei tam kei tin. Ahet chen val ta chu. Lampi a hi, ahung nau hi asei, sei jong asei ahi tiu chu. Alungthim a kigotna nei a hung hi chu. Aloi ho koma chu aseina. Patep ma hung kahi ti chu ama chu. Abraham Pathen. Abraham Pathen hi mong mong nam. Athinglhang langa chu mi asangpen a, ihet gilpen u chu Abraham Pathen, Isaac, Jacob Pathen tia itao chu. Abraham Pathen chu inam ta Pathen dia hung kahi ti chu. Alen jong, aneo jong, atatoh a mihing jousen nalungthim u hi khatna, khat tabanga he Pathen kahi ti chu la. Kidang mong mong e. Ama kei mong mong chu atumbeh a eihoupi tabangin kahe ti chu. Abraham Pathen kahi. Na, ipi jeh a Israel namte adeilhen ham tia hilchetna ahin phah chu Abraham min chu avel vel a ahin phah chu jan hian chu kidang kasa. Ama chu hiche lai a chu khat kitana khat ta chu ama chu ana jun deh ta chu. Oh. Ama dinga chu alungdon nalai ta chu kicheh val. Avel vel a chuti hil chu la Pathen in. Amipi jeh a kalhen ahipoi ti chu. Abraham kitahna le tahsan vanga achilhah ho toh. Kathupeh anit jeh uva Israel nam keiman kadeilhen ahi ti chu la. Hia chu chidang namdang hijat lah a amaho kadeilhen thei a le, chi le nam hijat lah a hi lhagao va nangho hi ipi ti kalhen da thei ding ham, ati chu. Kalheng thei e, atia le thunei pen pa, ama sanga thunei jo umlou pan kalheng e, atia le complain bol ding umlou. Akha thei ding umlou ahi. Hia chu, aja kan simdohna chun. Dan thu a kona, dan a ina umnauva kona aman ngailutna a thingpel a aman cross a eihung lhatdoh ahitai. Hia chu jan hi dan chungchang phatah a eihin hilchen tau chu. Hiche ahung so masanga jong ina seipeh u ta chu. Dan a huhhingna umlou dan. Hebrew bung 10 chang 1, chang 4 lang chu ivet na le dan thu chu khonunga thilpha hung um ding alim vetsahna meimei ahin, alim tahbeh ahilou jeh chun, kumtina anai ho chu achamkimsah jou poi ti chu. Khuti lou hile khatvei aga kilhei uva chu achonsetnau asuhmil talou diu ham, atia. Ga kilhei jiji hiu chu. Dan a chu, vakhu, vapal, kelngoi, bongchal thao tahtah ho choi jiuva Jerusalem temple a chu ga kilhei jiuva dan chu ana jui u hi chu. Hiche dan a chu chamkimna um hile, khatvei aga kilhei uva chu achonsetnau chu asuhmil talou diu ham, atia le, asuhmil lou, kumtina kilhei ngai tina hi chu. Ipi ham tia aga kilhei teng le, ahung nung teng le, chonsetna dang, nitin chonsetna, lhinlelna, chonsetna danga kona chu ga kilhei ngai kit, kumtina. Hiche dan chu jui jui jing ngai. Ei a ding keu hilou, insung mi ibona, inu ipa, ijicha ibona hung ngai ding. Chonset dungjuiya nangin kilheina nachoi ding hile. Eiho a deh deh hi kasei ji chu counseling a jong, vapal vakhu hon ijou pouvin te kati chu. Aneopen a kelcha kipan di chu. Hoiya kilah lah diu. Atamjo hi case u kavet le bong ngai di chu. Bong jong chu aman lhom agop sihset, agong na kai a le kila kit lou ding chu, maisam a chu. Pathen asan lou ding. Athilto uva vet ni chu. Nolna bei ati chu. Tipop lou nolna bei, athao chet chet ngai di chu. Bongchal thao tah. Ijat man tam. Tu chunga nehkhom bol got uva gancha hol ho chun ahet ding ahi. Alak lang a min phau chu la. Kei chun kale tahsan lou. Kiha sei le nang gahol in ti diu a chu kaha sei lou. Aholna ding kihe lou beh ding. Anempen a 80,000, 90,000 ngai di chu. Bongchal thao tah chu na. 90 val. Man bei a counseling a ikou le ban na na a. Hung kigel ham ham chun bongchal thao tah an kai ding vang chu. Tahsan umlou beh ahi. Ahuti le dan a chu ithi den diu tina hita chu la. Hia chu dan a jong chu chamkimna um talou jeh a Jesu Christa ngailutna jal a amatah laltouna ahin dalhah a, amite vannoi lhatdoh dinga amatah hung kitoh ahi. Achu dan thu vang hitalou a ngailutna cross a gal ajo ahi ti chu. Hallelujah. Kagel a le sopite ho, Pathen in eingailut dan pau hi kahe mong mong tai kiti hi a. Kahe iti chan a hi aban hi chal chal jing. Het het, kihe be be jing, kihe be, angahna umlou tina hi chu. Atepi umlou ngailutna na. Hijeh a chu min Christa mi ngailutna amu chena ahet gil teng le, ai chia khu mi ho kap ji, lhisoh ji, ana hi dan hi chu. Masanga chu asei u le, aha kaka chu pengthah. Ka kitai ka jeh a pengthah ding ti chepi lai khat ana um e tiu chu. Hoitah counselor khat hina chu ken jong kasuh ni chu study kanei in tin le ana bol u hi chu. Achu kan sei a le atah ahi dan chu kaphotchetna chu counseling muna tehsepi khat hung jaovin. Ve kanao ipi nasei ham kalung ahel e ati. Ipi ti ham hepi kati le kana jao hi chu ati. Keiho khanglai nan seidoh in kalung ahel e ti chu. Kei jong kana jao. Crusade abol uva kana jao. Pengthah tang atiu. Iti pengthah dam la ihil lou u. Kalung adan ati. Kikhol tang ati. Iti kikhol dam kihel lou. Kap tang o atiu la. Iti kimo ka dam kalung da. Khat pa hung kasam bu chiang an mat touna noi la tol susu na in nei la che chon. Ka kitin kahung kap me ati chu. Kana ching ta tol a ta ho. An goi che chu tol ta ta na ne. Na kasa behseh ka kita ka ka le che chon. Na pengthah tai ti ve. sun ahin, hinlah tuhin ivang u phan, Christa jalin angailutna dihtah, athuhing Bible a konin kicheh tahtah in ikihil thei tauvin. Christa mi ngailutna hi atahtah in ikisan thei tauvin. Atahtah in imuchen thei tauvin. Hiche ngailutna kidang tah chu, o, atepi bei hel. Kamuchen ji khat chu ipi ham itile, mihingte jong ikingailut u chu, kangailu e, kangailu e kiti uva, ikingailut to lheh jing u chu, adeh dia hi, adeh dia akingailu dehset mi um ji chu na. Kingailu soh kei jongle adehset um thei chu mi hi na. Akol uva kingailu jong mi um thei. Melse uva kingailu jong mi um thei. Ahivanga mi iti kingailut vanga, Christa mi ngailutna toh te thei hoi vang khatcha kamu poi. Kangailu penpen e, eiti hon jong. Christa mi ngailutna toh te thei koima aumpon, Pathen kathangvah e. Mi ngailutna hin gamgi anei jin, limit anei jin. Itobang in kangailu e tile hoilai ham khat phat phat le aban kiting ji ta cha. Hiche keima tah in kamuchen khat ahin. Kangailu e, nang sanga kangailut aumpoi ti hon jong. Aboncha kangailu ham tile hoilai ham khat phat phat le aban chal theilou um ahi. Pathen mi ngailutna vang khetna neipon. Imacha akhet pon. Laltouna, avan laltouna, vantil janel simsen lou hon ajan uva, ahebol uva, seraphim hon avahchoi uva, loupi tah a laltouna chungnung jong dalha ngapcha Pathen. Hallelujah. Hiche leiset sapsetna muna achate huhhing chan theina dinga amatah ahung kipe a, athisan manlu tah eihung tohpeh uva, imacha a-it lou dan, ahinna jong a-it pon eiho dingin, ahinna pumpi le ijakai Pathen in it neilouvin eiho dingin eiphalpeh uvin, eipe uvin, eitohpeh uve. Hichu ngailutna lah a chungnung pen ahi. Hallelujah. Ijeh chu imachan eikhen theilou ding ahi ti chu la. Hallelujah. As tuni nikho jong ipi jeh a itobang thilsoh ham tile, hiche ngailutna jeh chu ahi, sopite ho. Hiche ngailutna jal a chu imacha himo lou ahi. Hiche ngailutna chun eikan khom uva, eipui khom uva, hiche ngailutna chun eivil uva, asoh ngailou kamchang tah chate, amatah in eihoupi u ahi, ti jong hi kasei nom in tin. Taokhomna inei na diuva. Amasan chi hi. Doctor Hegin a kon ahin, lekhabu tuni jong kasun boipi ding ahije. U Lal, neina taokop kit uvin. Lekhabu ni kaboipi ahije. Khat hi Deitintanna, The Burning Desire, simlai chate ho a ding. Anina hi keiman kahe nai, fifth edition, English le eipao va, lekhabu ni kaboipi, atin Doctor Hegin taona ana kom u hite. Chule, tunia keiman itaona diuva kahin deisah item chu, adang tampi sangin tuni nikho hin Pathen henga kipa thu ha seinsei le van kanom e. Sopite ho, Pathen henga kipa thu isei diu hi atam lheh jengin. Eihon imacha lethuhna ding inei pouvin. Pathen phatna ho hi. Tunia phat mantam tah, hinkho mantam tah inei ho meimei jong hi, gah gel leu hen iti mantam hitam na. Hospital a, ICU ward dunga, dam ding ngaicha mihing hinkho ijat um diham? Oxygen puma hinkho mang ijat um diham? A kidney fail a dam ding ngaicha tampi aum laiya tuni nikho a, ahiloule gal le tol tamtah tampi jeh a lungnom a Pathen hou thei talou gam ijat um hitam. I kom i vel nai cha cha. Eiho jong gal nei kihi nalai. Ahivang kidang tah chu midang gal nei toh eiho gal nei hi kibang lou chu la. Akidan dan. Tua hi nangho nang nam mite hin gal nanei uvem kiti le henge ti soh kei diu chu. Namdang ho jong gal anei u chu. Tua Kol lang jong gal khuthat jing ahi. Koima hiti a kikhom thei lou chu. Eiho gal nei toh midang gal nei akibang poi. Hallelujah. Hiche hi Pathen thutep atah ahi photchenna khat ahi. Keima gal ahin, keiman kakouna ahin, keiman nagal u katuh kit e, tipa hi aphotchenna ahin. Hichun tunin lungmong selin gal umlou bep bep in, o bem bem in, suhging thei, aging thei chanin Pathen ivahchoi uvin. Ilunggut tah in Pathen henga itaokhom thei uvin. Hiche iti mantam hitam. Hiche iti ivangphat u hitam. Jingkah ihung kithoseh le ilukhap noiya receipt khat ana um chet chet hen lang. Tujan a nang oxygen nahopdoh jan hijan hita rate nana kisun chet chet hen lang, niseh a oxygen man meimei pe diu hijongle ilo diu. Kipe jou hih ve ta. Huitheng, phaina hu, hinna hu inei meimei u jong hi kipa thu sei seng lou ahi. Kipa thu isei diu atamin. Kipa thu sei ding tampi um jongle amasapen hin hiche ahi. Kadeisah pen chu ipi ham tile, atahsan lou hon ana ngaipha uvin. Nangho tahsan le tahsan louna a keiman ve pong kating, dinpi pong kating, hetpi pong kate. Hilaiya keima hin bel a, kangailut ka-o ja a, kachate, ka-o ja ho jeh a bou, keiman nangho nam chunga hi, keima kitepna le ijakai keiman kakoi ahi bouve. Hallelujah. Athupin agil lheh jengin. Tahsan, adem ho, atahsan lou ho, anop nop sei intin kon ipi sei jongle Pathen in thulah anei lou ahi. Thil hi ache ding banga hung che ding ahi, ti hi jan hi in athah ben muchen ahi. Koimacha natin thei lou ding ahi, Pathen tohgon hi. Hia chu hiche laiya, ama thupi init uva. Ama ijabol uva, ama ivahchoi uva. Kakipana pen chu Pathen vahchoi la isah khom hi Pathen kipana pen ahi ti jong hi athah in geldoh hitin. Hia chu Israel te bon keiman tahsa kanam lhen kati thei a, chi le nam hijat lah a keiman kalhen thei a le, hichu koi vang ham tia le, ija soh kei uvin. Abraham, kamipa kitahna, keima eitahsan a, kathupeh anit jeh ahi. Abraham le achilhah ho. Atin. Tunin eiho jong nam lah lah a min musit pen le hetlou pen nam neocha in kigel jong leu hen. Pathen in lhomcha khat nahi vang uvin, neocha nahi vang uvin, mite mitvetna neocha nahi vang uvin, keima vetna vang nalen uve ati. Hallelujah. Ilungsung u, mi khat lungsung tobanga Pathen in aboncha ahet dan hi kahin sei tan. Kalung anom in, adeh a, jan hi a Singngat lamkai a hung ho chu ga kiche kahi jongle, ikho igam dan khat ahi a chu. Kei a dinga chu kakipa dehset hi chu. Chule Moreh langa kona hung ho jong chu, amin sei hijongle Pathen in ahe nan, lhahsamna thei, mihinga kona thungailou tampi pohgih po jongle, Pathen achungnungpen pan, o, miten nanol uvin tin, miten nakidah uvin tin, miten nathet u jongle, keima angsung hin bel neive ti chu. Keiman kasang nauve ti chu. Min napai u jongle ken kasang nauve ti, Pathen in eisan uva le, hiche khel a kipana ding umlou ahi. Jan hin kakikoi den uvin. Ahan thum louvin akap jingin ahile, kei jong kapuna mama jingin. Chuho chu kipana mitlhi ahi jeh in Pathen ithangvah uve. Pathen a kona lungmonna, lhamonna ahi jeh in Pathen ithangvah uve. Chu hi choh theilou mantam Pakai a kon ahin. Kipa thu isei diu hintin, adeh in, kamipa atin, Pu PS jong. Eihon ina hetphah lou vang uva chu, mihing lunggel a chu ana chaolha, alungthim ho jong ana kigel sim man hintin, eihon vang ihepouvin, mihing lungsung hepa Pathen vang ana hetchet jingin. Kageldoh chu ajan hia chu eikhat kihile, ikiti mongmong nam ti pa chu kagel a le mihing gam a kangapchat lou ahi. Ipu pau kibolna, kihouna jong hi ngaingam hilou ahi. Miten alamkai aja dan u kagamu in, kamuchen in, otchatna um lheh jengin. Ipi jeh ham tile Pathen agin jeh u ahi. Mihing akijato a, akidopto tengle aphalou jong phathei, ahatlou jong hatthei ahi. Eiho hi ahat chang lailai jong isuh nem dehdeh, isuh thanem dehdeh, isuh joi dehdeh jeng u ahi. Hijongle amang Pathen in ahen, mihing tampin hethem hijongle Pathen in ahet pouva le achamkim e. Mi vangpha chungnung, keiman kalhen ahi, atia le Pathen in thil hi ijakai ana gontohsa, ana tun dan hitabou chu. Kapanmun hi kana jut khel hitam, kana pan khel hitam, Pakai, tia ama jong ana lungleng vai man tan. Pathen in, ei, keiman kasol, keiman katun nahi, atia jani nikho a kamchang tah a Pathen ahoupi na ho chu igel a le aloupi. Ama jeh in jong Pathen ithangvah uvin. Athohhatna ho hi Pakai a kon ahin. Abang hin angol dan a le gel. Abang hin amo a le noise. Ipi ham khat dan ahi. Chapang chacha jong totnopna tobang ani. Pam alet di dan. Pathen in thu atan ding ahi. Chingthei ute, nam mite ho. Mi namdangte akijato dan u khu. Pathen chate discipline ho hi ivet tengle ilhasam mama nalai uvin. Pathen henga hatao u hitin. Chu ipi jeh a Pathen in alhen ahi ding ti hi adang avet lou hin, alungsung ana mu in. Pathen thu khohsahna, lhagao khohsahna, ana jaotha nalai chu Pathen in ana dei hi chu. Tahsa bouseh hilouvin, lhagao thua jong nam chu ana vettha jeh a chu, lhagao thu burden ana nei jeh a chu Pathen in chulai tah chu ana deilhen kha ahi, ti hi imu uvin ahile, kipa aumin. Pathen ama jong hinsotna damsotna peh a, atup ho tongdoh thei dingin tunin taona ana neipeh utin, chutah le atohkhompi nam lamkai ho jong tunin taona ana kom u hitin. Oi, Pu German ahin, Pu Thongsei, Pu Hethong kiti ho, Pu Jangneo kiti ho, oi Pu Lenkhou kiti ho, start le mun dang dang a ho jong ahi. Gal thukhoh kipat til laiya amaho hi Pathen in ana mat masat ahiuvin. Tahbat chu lhagao thua amat masatna ajit nem dia, inam u hi Pathen in eihin pui u ahin. Tunin athah in amaho jouse jong taopi u hite. Nampi u hi tahsa le lhagao chi ahi jeh uvin, Pathen in kakitepna thon lou ding ati pa hi geldoh jing u tin, tunin chulai a pan la ho jong thase lou beh a mabana jong hi pan ilah khom diu hi. Achaina kan tepna nom hin tin. Bible chang mun khat hin simdoh inge kating, chuteng le Pathen vahchoi la khat isah khom uva, taona iman khom diu hin tin. Pathen mi ngailutna sandan imachan eikhen thei lou ding ahi. Nothing can separate us from His love. Rom bung 8. Chang 38. 38, 39. Sorry. 37, 38 hin sim nge. Ahinla, eingailu pau vangin hicheng thua hin eiho galjou sanga galjou ihiuve. Ajeh chu i Pakaiu Christa Jesu a um Pathen ngailutna kon chun thina, hinna, vantil, vaipo, pipu, tulai thudola, khonunga thun, thuneina, 39 sim nge, chule chung le noi adang thilsem imachan eikhen thei lou dingu ahi tia dettah a katahsan ahitai. Imachan eikhen thei lou diu Pakai ngailutna isimdoh u, athu Pathen in bonchauvin phattheiboh peh uvin tin. Pathen vahchoi dingin ibonchan dingkhom u hitin, taokhomna nei u hitin, tuni hin kipa thuseina mong mong Pathen henga ana nei u hitin, Doctor Hegin in taona ngaichatna hin thum toh chun ana kom u hitin, taochaina hi Evangelist nun ihung neipeh u le kipa um inte. Chungvan gama ka ingosa um. Hello. Hello. Ana ngaito din Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum asot um ngailou. Amen. Lungmon um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Amen. Gimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei i chen ding. Phat tampi chesing ding o Pakai. Keima nei vop jing e ti kahei. Amen. Manglou helin Pakai sin. I chenkhom na diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengta. Hallelujah. Kum asot um ngailou. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Amen. Gimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei i chen ding. Chungkam nom sana khopi a chun. Lhilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding, amen. Chol le nan bei soh ta ding. Nunnom jing ding chungkam in nom a chun, amen. Kum asot um ngailou, hallelujah. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Amen. Chu mun a chun khatvei i chen ding. Hallelujah. Bonchan, eima mimal cheh in Pathen henga kipathu ana lhut u hitin, Pathen in eingailut nau nam pumpi a lhagao a kangailut jal a kanam deilhen ati a, eihoupi nau le thil kidang loupi tahtah eibolpi ho tunin kipathu ana sei u hite. Hallelujah. Kipathu sei ding, kipathu sei ding atam e, kipathu lhut ding atam e, Pathen henga kipathu isei diu, ibat u atam e, sopite. Hallelujah. Ka kipah uve Pakai. Tuni chana nampi a dinga mitlhi longa mi hijat ka tao theina lai jeh uvin nang ka thangvah e. Na thupeh ka nit uva, lhagao mei ka ti khom jing jing jong nang ka thangvah uve. Vantil gilou engse ten jong sa asa uva, hahsa asa uva, kicha uva tijao na min jal a. Tuni chu lhagao gal sat jing theina laiya, nam mi hite hijat nei koina lai jeh uvin nang ka thangvah uve. Online a hin nang asunga hin apua hijongle, apang jouse nangin na mun phatthei boh in lang. Ka nam pumpiu khat jong kidalha louva, na gam ka lhun theina diuvin, ka bonchauvin na lungsetna lhagao vin nei umpi uva nei huhdoh tei diuvin. Panpi ngaiyin kipa thuseiyin thangvah in ka bonchauvin. Nazareth Jesu minin ka hung tauve. Amen. Pathen phattheina boh tauhen. Tunia bangin nidang jongle dimset set u te. Pungkal ni seh seh hin, jingkah thoh a pat in pung 10:30 chan eima nai kitoh diu. Aban le chilai mun in del diu. 11 a pat pung 1 kah seh seh Pathen a dingin hin piu tin. Thanom tah in hung khom cheh u te. Khonung le kisihna lou diu. Chu Pathen thupeh i jui nit uva, ama koma i taonau bou hi ahi. Hello, hello, chapel. Avom khat numei a, na kichut khel tauve.